Хайры сағатта, хөрмәтле достар, Өфі вақыты 12 сағат 20 минут демек, Өфі вақыты тапшыруын тыңлайығыз һәм қарайығыз. Біз әр вақыттағы саат тура эфирда эшләйбез. Біздің тура эфир телефондары үзгәрешсез 295-92-72, Өфі қаланың коды 347, WhatsApp андары 237-37-40-24-24, һезгә барлық булган сәламдарыгызды, хәбәрдарыгызды һәм һораударыгызды yetkерә аласыз безнең курактарыбызга. Бүген без бер үзебез түгел, Башкортстандың күсемһез һәм мәдәни мирас объектларын файдалану буенча фәнни гамәли үзәгенең бүлекчә мөдире Рамил Ринат улы Насретдинов. Хәерле көн. Һәм инде Башкортстандың күсемһез мәдәни мирас объектларын файдалану буенча фәнни гамәли үзәгенең гыйльми хезмәткәре Илшат Салих улы Дәүләтбаев. Һеҙҙе хәйерле көн дип ошо студияла күреүемә бик шатмын. Беләһегеҙме, һуңғы йылдарда безнең Башкортстаныбызда археология буенча күп казаныштарга өлгәште дип әйтһәм, бик тә хата булмаҫ. Сөнки төрлө, мәсәлән, музейдар асылды бит инде. Мына Шүлгәнташ музейын һеҙ асып ебәрҙегеҙ. Хәҙер Турахан кешәнәһе эргәһендә зур гына музей асылырга йөрөй. Эштәрегеҙ әлеге мәлдә нисек бара? Ниндәй эштәр менән йөрөп ятаһығыҙ? Әлбиттә, былтырғы эшләр бик ҙур эшләр бик ҙур эшләр башҡарҙык. Быйыл 4 археологик ҡаҙыну экспедицияларын үткәрҙек. Мына яңыраҡ ҡына Салауат районынан ҡайтып еттек. Хәҙер материалдарҙы обрабатывать итеп, таҙартып, отчет яһап эшләп ултырабыҙ инде. Мин бәләкәй саҡта шул уҡ төрлө китаптар була торған бит инде. Төрлө динозаврҙар тураһында, төрлө папоротниктар ҡарап, һәм бер ваҡыт булды, шунда мин үҙем дә археолог булып киткем килә ине. Мына һеҙ нисек археолог булып киттегеҙ? Белем йәшлегетә. Йәш археолог була, студент була. Минең өсөн археология ҡыҙыҡ, сөнки унда менә ҡушыла төрлө фәндәр тип әйтеп була инде. Тарих, геология методлары, география, һәм шуныһы менән археология ҡыҙыҡ. Һәм тарихты үҙен ҡаҙып алып, күреп, тотоп ҡарау, шуныһы. Үҙе бер бәхет булып тора инде. Мына археологияға килгәндә, беҙҙең Башҡортостан төрлө археологик әйберҙәргә тип әйтәйек инде баймы, юҡмы? Әлбиттә, беҙҙең Башҡортостан бик бай. Приволжский федеральный округ буйынса беҙ беренсе урында, сөнки 4000 ашыу объекттар табылған. Был объекттар нисек табыла инде? Нисек әйтергә була инде? Бик археологларның эшләрен күрһәтә, әлбиттә. Беҙҙең Башҡортостан баҡырға бит бай, ялан, мал көтөү, йылғалар күп булғас, шуға беҙҙең Башҡортостан ваҡытта бик популярный урын булған, Урал аръяғы булған. Шуға күрә мында объекттар күп, кешеләр мында күп йәшәгән, шуға күрә. Мына археология бит инде беҙҙең тарихыбыҙҙың төп бер сығанағы булып тора бит инде. Шул археологтар ярҙамында төрлө әйберҙәр табылып, был тарихтың дауамы йәһә башы булып тора. Бындай эштәр башҡарылған саҡта археологка төп сәбәп булып, төп рус әйтәйемде, качество тип әйтәйемде, сығанаҡ булып нимә булып тора? Һеҙҙеңсә? Мин уйлауымса, беҙ шул төп качествоһы тип әйтергә кем була инде, һанлы методлар менән эшләү, археологтарын эшләү. Шуға күрә мин шулай тип уйлайым инде. Мына тағы ла беҙҙең бит инде Башҡортостан бай, һәм беҙҙең Өфө ҡалабыҙҙа шундай төрлө археолог ҡаҙылма эштәренә бик бай булып тора бит инде. Беҙ белеүемсә, мына Өфө 2 ҡаласағы бит инде беҙҙең Пушкин урамы эргәһендә. Бындағы барған эштәр буйынса һеҙ нисек тә булһа танышмы, юҡмы? Был эшләрҙә археологтар хәҙер ҡаҙаныу эшләрен алып бара. Мин үҙем студент саҡтарында булғанда мин унда эшләнем. 2008 йылларда. Бөтә археологтар шу яҡтан сыҡтылар инде тип уйлайым, сөнки беҙҙең күбеһенең практикалары шул Өфө 2 ҡаласағында үтте инде. Мин үҙем өлгөрмәнем Өфө 2 ҡаласағында эшләп. Беҙҙең әле менә организация, боронғо Өфө дигән организация бар. Хәҙер әйткәндәй, улар шөғөлләнә, ул эштәр буйынса. Һәм әле лә студенттар һәм археологтар
разведка эшләре алып баралар. Әлеге вакытта. Тағыла бынан тыш төрле тағыла бір зур қазаныш һеҙҙеке тип әйткем килә. Ул да булһа беҙҙең Шүлгән таш мәмерйәһендә шундай музей комплексы, зур музей комплексы асылды бит инде. Бында ла һеҙ эштәрҙе ныҡ күп башҡарҙығыҙ бит инде. Әйткәндәй, төрлө ҡаҙаныштар ҙа булды бит инде. Быйыл йыл маршруты конкурслау үтеп китте бит инде. Бының тураһында ҡыҫҡаса булһа әйтеп үтһәгеҙ бик һәйбәт булыр ине. Әлбиттә, археологтар үҙ эшләрен шул Шүлгән ташта ла башҡарҙы бит. Унда ла һанлы методлар менән эшләнек, хатта 3D модельләрен, рисунокларның да копияларын да эшләп археологтар шул эшләрен башҡарҙы инде. Һәр бер археологтың ул шундай һөҙөмтәгә барып китеүе, ул да ҡыуанысы, әгәр дә нимә булһа ла тапһа инде бит. Мына һеҙ үҙегеҙ иҫләйегеҙме? Беренсе тапҡыр, мәҫәлән, археолог булараҡ тапҡан әйберегеҙҙе. Һәр бер археолог, мин уйлауымса, иң беренсе табыш был балсыҡтан эшләнгән көршәкләр һауытлары, фрагментлары. Я биҙәлгән, я биҙәлмәгән тип уйлайым. Мин студент саҡтарында шундай хәтеремдә килеп төштө, шул балсыҡтан эшләнгән һауыт һабалары. Ниндәй тойғолар булды мына, мәҫәлән? Ҡыуаныс булдымы? Әлбиттә, был ҡыуаныс, сөнки был боронғо беҙҙең Алайыр поселениеһында эшләгәндә, ул 18-19 быуатта до нашей эры беҙҙең эраға хәтлем объект алды бит. Шуға әлбиттә ҡыҙыҡ булды инде. Мына һин үҙең йәш археолог булараҡ, ағайҙарҙан, апайҙарҙан тип әйтәйек инде, үҙеңә ниндәй ҙә булһа быйыл тәжрибә алдыңмы, юҡмы? Быйыл әлбиттә ныҡ бай археологик миҙгел булды минең өсөн дә. Һәм Шишмә районында кешене янында шул эшләр алып барғанда ҡатнаштым. Һәм Подымаловала ҡатнашып өлгөрҙөм. Салауат районына Рамир Ивановича барып ҡайттыҡ. Беренсе табыныуҙар тураһында әйтә алам, беренсе курста практика үткәйнек. Шуна тоже менә Уфаның үҙендә Новофимский могильник дигән ерҙә тапҡайныҡ. Ҡыҙыҡ булғайны. Бына беҙгә WhatsApp һандарында шундай хәбәр килеп еткән. Минең улым археолог булырға теләй. Бының өсөн ҡайҙа уҡырға инергә тип һорағандар. Был беҙҙә уҡыталармы? Беҙгә археологка уҡытмайлар әле. Әммә тарих факультетына уҡырға инһә, Был Башҡорт дәүләт университеты. Башҡорт дәүләт университеты беренсе курста практика үткәрелә, археологик практика үткәрелә. Шунан яйлап ҡына археологик диплом, курсовойларын яҙып башлаһалар, әлбиттә археолог булып китергә мөмкин. Бынан тыш, мәҫәлән, шул Рәсәйҙәме, әйтәйек инде, бармы шундай факультеттар археология ғына буйынса? Әлбиттә, Мәскәүҙә бар, Санкт-Петербургта бар, ҙур ҡалаларҙа бар инде, әлбиттә. Мына табылған, тағыла бір һорау килгән, беҙҙең WhatsApp беҙҙең шәп эшләй. Табылған артефакттарҙың ҡайһы быуатҡа ҡараған нисек билдәләйһегеҙ дигән? Мәҫәлән, мына балсыҡтан эшләнгән көршәктәр, һауытлары бөтәһе лә орнаментлар менән. Һәр бер археологик культураһында үҙенсәлекле орнаментлары бар. Шул орнаментларына ҡарап, икенсе объектларға сағыштырып, аналогия үткәреп, белеп була инде, ниндәй ваҡытҡа тарта. Йәки балсыҡтан көршәкләрен эшләгән технологияһын ҡарағас, белеп була инде, ниндәй ваҡытҡа. Мәҫәлән, баҡыр быуат ваҡытында, бигерәк ҙур һауытлары инде, беҙҙең урта ваҡытларында әҙерәк, нисек ҙур түгел инде, бәләкәй көршәкләр эшләнә ине. Шуға ҡарай, белеп була инде, ниндәй ваҡытҡа был. Төрлө орнамент, бәлки, бармы шундай үҙенең тамғаһын ҡалдырған кешеләр? Әлбиттә, ундай табынышлар бар. Мына ошо асырыштарҙың артабан яҙмышы ниндәй? Уларҙы шунда уҡ музейға оҙатағыҙмы, юҡмы тип һорағандар? Беҙ 2 закон буйынса, 2 йыл буйынса буйы объект был нимәләрҙе обрабатывать итәбеҙ, отчетка яҙып индерәбеҙ, шунан ғына музейға сдавать итәбеҙ инде, алып барып бирәбеҙ. Тимәк, табып
апарып бермәйегез инде. Үзегез бөтәһен дә карап, төрле Карап, өйрәнеп, без шуннан гына музейга алып барып бирәбез. Ниндәйдер оборудование бармы шул? Мәсәлән, кулайлаштырылган археологларга төрле әйтәйек инде тикшерүләр үткәрергә. Әлбәттә, был табылган нимәләрдә без анализга алып барабыз. Мәсәлән, тимердә, бакырда алып, анализда алып белеп була, ниндәй месторождение бу металл алынган икән белеп була инде. Безнең Башкортстан бакырга бик бай бит, шуңа күрә күбенеһе шул безнең Башкортстанга килеп сыга инде. Шул чөнки һәрбер месторождениенең үзенең химический отпечатогы бар. Шуның отпечатогын белгәс тә белеп булабыз инде. Кайһәрдән бу нимәшләнгән икән. Тагы һорау килгән безнең WhatsApp'ка. Сәлам. Өфөлә һуңгы арала бик күп һәйкәлләр асылды бит инде. Улар Өфөнең архитектур йөзен бозмаймы икән? Ул һәйкәлләрне куер алдыннан архитекторлар менән кәңәшләшәләрме икән дигән һорау килеп иткән. Ничек уйлыйсыз? Уныһын без археологтар уны әйтә алмыйм. Но ниндәйдер объектты асалар, ниндәйдер төзелеш эшләре башланһа яки һәйкәл куйһалармы, без археологтар килеп карап сыгалар. Монда археолог объекттары бармы, юкмы? Шуннан гына шул һәйкәл куела инде. Шул рөхсәттән һуң бара инде. Рөхсәттән һуң, әйе. Мына төрле экспедицияларга сыкканда эзләнүдән тыш тагы ла нимә охшай был экспедицияларда? Бұл экспедицияларда тағында нәмәт әйтеп була. Төрле кызык кешеләрдә күрәһең, улар белән танышаһың. Һәм физик яктан да ниндидер подготовка кирәк. Шуңа бар. Һәм тарихты өйрәнү бу нәрсә кадәр инде. Экспедиция булгас, минең ничектер күз алдыма килә. Киске гитарала утырып сәй сөйләр, бергә аш пешереп ашаулар ут янында. Һәм инде иртәгә нимә эшләгәнгә план корулар инде бит. Минеңсә, мына мин ничектер шулай дип күз алдыма килтерәм. Эште бетергәс, кискенне йыелышып, кемдер гитара алып, шулай йырлап, һөйләшеп, шулай һөҗүмтәләрен. Мына экспедиция мәлендә булдымы шундай вакытлар, мәсәлән, шул урындагы халык хәзергә килеп, нимә эшләп йөрегез, нимә казып йөрегез? Әлбәттә, кызыксынып йөрүләр, яшь кына кызыксынып килеп йөрүләр, кайһылары килеп ярдәм итәләр дә, казан эшләрен башкарганда. Чөнки бу тарихты өйрәнгән килеп ярдәм итәләр хатта. Хатта шундай хәлләр дә бардыр. Шулай дип, хөрмәтле дуслар, без инде туры эфирдә эшләбез. 295-98-72, Фокалханың коды 347. WhatsApp һандары 237-40-24-24. Безгә шылтыратыгыз, үзегезнең һорауларыгызны бирегез. Без инде музыкаль тәнәфескә тукталып алгандан кире әйләнеп кайтырбыз. Безнең каналда калыгыз. Башкорт халкының йырдары, яратам мин халкымды, яратам мин халкымды.
яланнан дәртле дөріл көзлі рухлы батырлардан көз алам мейлім тілім халқым тыйып қолына құрал алған жолдардағы ұнатмаған туған ерін аңлаған бай тарихы халқымдан амандан мен көз алам ата баба юлаларын ерларын мен яратам башқұрт халқы давам етті рухлы ештай барында башқұртстан сәске атыр бара елдің қолында. Хайырлы сағатта, хөрмәтле достар, яңа кушылгандырга кабатлап өтәбез. Һез Өфе вакыты тапшыруын тыңлайыгыз һәм карайыгыз. Безнең тура эфир телефоны үзгәреше 295-92 Өфе калган коды 347, WhatsApp хандары 737-840-24-24. Без бүген археология турында сүз йөртәбез. Без эфир дәвамында һөйләшеп үттек бит инде ничек археолог булып китергә һәм инде нинди эшләр быелгы елда башкарылды. Моны яшь буларак һиңә мөрәҗәгать иткем килә. Һеҙҙең мына уҡып йөрөйһең бит инде. Археология буйынса ниндәй уҡыуҙар бара хәҙерге мәлдә? Әле Башҡорт дәүләт университетында археологик лаборатория эшләй. Унда археологлар бар һәм студенттарҙы өйрәтеп шул һөнәргә һәм материалдар ҡарап шул эш алып бара инде лаборатория. Һәм предметтар бар уҡылған һәм беҙҙең кафедра Башҡортостан тарихы һәм этнология һәм археология тип атала. Археологияға бағышланған инде. Мына һеҙ алдан әйтеп үттегеҙ бит инде һеҙгә студенттар ҙа килә төрлө экспедицияларға һеҙҙең археологик. Нисек үтәләр практиканы? Практиканы иң тәүҙә Илшатҡа әйтеп сығайым. Хәҙер беҙ БГУ-ла научно-образовательный центр археология 2.0 тип курсларын асабыҙ. Унда һанлы методларҙы археологияны күрһәтәбеҙ, өйрәтәбеҙ студентларҙы. Унан башҡа беҙ йыл һайын БГУ студентларын, беренсе курс студентларын тарих факультетынан археологик практикаһына алып барабыҙ. Быйыл Подымалова поселениеһында археологик студентларын практикаларын үткәрҙек. Улар ике аҙна практикалары үткәрелә. 6 сәғәт эшләйләр. Иртән сәғәт 4 сәғәт, төштән һуң эҫе төшкәс 3 сәғәт эшләйләр инде. Шунда уҡ полевая кухнялары бар инде, шунда ашатабыҙ. Төштән һуң ялтылар, санаторийларҙа һымағанды. Шулай итеп хеҙмәт ителәләр инде. Мәсәлән, мин икенсе уҡыу йортонан икән, икенсе факультеттан икән. Һеҙгә килеп мөрәжәғәт итәләм, мине мәсәлән экспедицияларға алығыҙ дип. Әлбиттә, бында волонтер статус менән килеп эшләгән кешеләр дә бар, ҡыҙыҡһынып йөрөгән кешеләр инде. Быйыл улар да күп булды инде. Унан башҡа беҙҙең быйыл 4-нсе экспедиция булды. Шул 4 экспедицияларының ҡаҙыны эшләрендә гел волонтерлар булды инде. Үҙләре килеп эшләп, ярҙам итеп йөрөләр инде. Бына егеттәр күберәк киләме, әллә ҡыҙҙар киләме һеҙҙең экспедицияға? Күбенеһе егеттәр ҙә, ҡыҙҙар да бар инде килеп йөрөгәндә. Эш буйынса нисек? Нисек эшләйҙәр? Йыбанмайҙармы? Әҙерәк араһалар, ял итергә лә була. Мында нисек әйтергә? Свободный эш бит, үҙе килеп, теләге менән килеп эшләһә, үҙе белә инде нисек эшләргә инде. Мында беҙҙең телевизор ҡарасауыбыҙ яҙыла. Һаумыһығыҙ, мин бер ҙә ышанмайым Өфөгә 448 йыл булыуына, мин улайым Өфө ҡалаһы боронғо тип. Нисек иҫбат итергә? Археологтар нимә әйтер тигән? Ысын әйткәндә, беҙҙең Уфа ҡалаһында 120 объекттар табылған. 120. Өфө ҡалаһында ғына. Өфө ҡалаһында ғына, эйе.
Улар борынғы ташы буаттан килеп башлап урта буатка хәтлем объекттар бар бөтәһеле. Өфөгә 450 тип әйтергә лә була инде. Уның менән можно не согласиться, можно не согласиться. Чөнки казыну эшләрен башкарыр кирәк, эшләр кирәк, объекттарда өйрәнер кирәк, шуннан гына әйтеп була инде. Монда бит инде мин исләвем буенча 450 ел Өфө калгәһенә дигәндә аңлата бит инде. Өфө калаһына түгел инде, Өфө калгәһенә дип. Демәк, ул алдан да бәлки булгандыр, әмма ләкин ул калга буларак түгел, инде Өфөлә бөтәһе бергә бер 10 каласык бар. Городищелар дигән. Безнең городище менә Салават Юлаев торган һәйкәлендә лә була торган инде икән. Өфө икәннән башка железнодорожный вокзал эргәһендә булган бит, шуннан станция Воронки дигән унда каласык бар икән. Зеленый рощала каласык бар. Шул Агадел бейк ярында шунда объектлар тора инде. Амана Өфө түгел, Башкорт дәүләт университетының ятагы эргәһендә ниндәйдер каласык шул турында әйтәйнегез. Мин үзем ишеткәнем бар инде шундай каласык бар. Түгел, анда борынгы менә Илшат казыну алып барды. Анда Новофимский кабелет дип атала. Уфаның шул тирәлә эралар арасындагы. Шул икенче беден эрага хәтлем икенче беден эрага хәтлем һәм так, беренче эра беден вакытта эрага. Без әйтә алабыз, Өфөнең территорияһы географик яктан уңайлы булган. Шуның өчен кеше борын-борыннан бирле ошо урынга килеп яшәй башларга тырышкан. Шуның өчен шул объекттар күп, курсалыклар күп. Эргәлә һауда бар бит инде бит. Тау бит инде, таудың башында утыру, ул да булһа, нинди дә булһа, әгәр дә һөҗүм иткән кешеләргә хакланыр өчен дә кулланылган бит инде. Тагыла, монда һораулар безгә килә. Ирекмәндәр турында һорагым килә. Һәр теләгән кеше экспедициягә катнаша аламы дип һораганны. Эш процессы турында ентекләбрәк һөйләгез әле зинһар. Гомумән казу эшләре урынын нисек билдәләйһегез дигәндер. Моны кызыклы һорау. Нисек билдәләйбез, нисек табабыз, билдәләйбез, нисек табабыз. Бу нисек әйтергә, бу опыт археологтан иң беренче бу опыты булырга тиеш. Шуңа күрә археолог булам дисәң, беренче курстан 5нче курска хәтлем шул опытта эдләр, нисек әйтәм, Туплар кирәк. Шуннан гына белеп була. Каһирда ысын әйткәндә борынгы кешенән без удыбыз алып китмәнек. Шуңа мин удым йөргән сакта минем монда шундай барып яшәрмен дип уйлап китеп барһам, ысынлап та монда басыктан эшләгән күршәкләр табыла икән. Шуңа күрә беренчедән интуиция булырга тиеш инде. Интуиция булырга тиеш. То есть мышление древнего человека от современного человека особо далеко не ушло. Поэтому мин белеп алам инде нисек каһирда табыла икән. Амына тагыла Салават районы турында мин кире әйләнеп кайткым килә. Безнең фотоларда бар. Бу археологик монда нимә табылды? Беренчедән кешенә табылды бит. Кешенә түгел, каберлек табылды. Каберлек табылды. Чишмә районында кешенә, Салават районында каберлек. Салават районында. Буна безнең шундай фотоларда бар. Бу фотолар һездеке. Ошундай казылмалар табылды бит инде. Һәм хатта һездә бар шикелле. Бу каберлек ничәнче елга карай һездеңсә? Һәм гомумән һөйләп үтәгез бик һәйбәт булыр инде. 60нчы елларда безнең башкорт археологы Нияз Абдулхаевич Мажитов монда казыну эшләрен алып барды. Монда ул вакытта 20 убалар күренеп тора инде. Шуннан шул бер өсәвен казып алды. Шуннан бөтәһле вис убалар вис хөрелде инде. Башкала күренмәй тора инде. Шуңа күрә мин 3 ел йөрнек шул объектты бернимәле табып булманы. Әмма быел геофизик өйрәнү эшләрен алып барды инде. Шул геофизик безгә күрһәтте каһирда һәм методларны каһирда каберлекләр бар икән. Шул беренче объектты карас, менә шундай каберлек сыкты инде. Бу материалга караганда бу 19-11 буатка безнең эра вакытка тартып килә инде.
Бұл біздің мұсылманса қабірлік ішленген әлі бұл Yok, вақытта әлі мәжүселеген ме? Ул вакытта мусулман дине булмаган инде, монда барып итмәгән инде. Булган да барып итмәгән инде. Шуңа күрә улар үзләренчә үзләренчә обрядлары менән каберләнгән. Шуңа күрә монда әйберләре һалынган, мусулман динендәге әйберләр һалынмый бит, монда без бөтәһе һалынган инде. Шуннан Мұна алдан күрәтіп өтілген шулар булдымы? әйе, әлбәттә. Бұл Аттан стремена башкортса аттан немеләре инде. Шуннан аттан итен һала торганнарны шу атты бик каберләп тоталар. Мұнда хатта бұна нәмәл ақсала бар, ебет? Әйе, бұл Орта Азиянан ақсалары, Иран Азияларын ақсалары, бұл справочникларға қарағанса 750 еллардағы. Біздің Иран. Әйе, біздің Иран. Шунан бұл бидәнес немәһенә ілініп тұрған бит. Шо қарып әйтеп булайын. Бұл нендейдір элементтар? Бұлар немелер? Шол аттан стремена, шунан ременная пряжка, руса айтканда, темірден эшләнгән. Билбау? Билбау, әйе. Нендейді бұға тарихи яқтан, мадди яқтан нендейдір хақы бар ма ұшы табылған әйбердердің? Улар несе әйтергә, улар бесценны дип әйтергә була. Чөнки улар безгә без тарихта күрһәтеп һөйләп бирә бит. Шуңа күрә уларның урыннары музейда, улар личный коллекциялары ятмаска тиеш, улар музейда күрһәтергә тиеш. Аңланык. Тагыла артефакт, монда безгә һораулар килә, Аллага шөкер. Артефакттар ниндәй шарттарда һаклана? Урындар итәрлекме дип һорагандар? Монда был әлбәттә бик зур борсылу, һорау инде, чөнки монда бездә национальный музейда вис саклана бит, шуннан музей археология этнография фондлары бар. Әмма улар бөтәһе тулып бара инде. Шуңа күрә Өфө 2 классык урында фондохранилище төдергә дип уйлайлар инде. Шундай пландар бар инде. Мына һез үзегез әйттегез бит инде 2 ел буе һездә һакланырга тиеш дип бұл артефакттар, буны һез тикшергә тиешсез бит, шуннан һуң гына музейга бирәгез. Мына һез үзегез һаклаган сакта ниндәйдер шарттар булдырылганмы буны һаклар өчен? Әлбәттә безнең үзебездә хранилищелар бар. Бөтәле вис шифр менән, вис фотографиялар менән, вис матур итеп алып һаклайбыз әлбәттә. Шулай дип, дуслар, без инде тура эфирда эшләйбез. 295-97-72 фикылһаның көдә өстәдә 47. WhatsApp андары 297-40-24-24. Без һава торышына күз салып үткәндән һуң кире әйләнеп кайтырбыз. «9 ноября погода в Республике Башкортостан будет определяться областью повышенного давления. Ожидается переменная облачность, небольшой снег. Ветер будет юго-западный, умеренный. Температура воздуха ночью и днем составит +1, +3 градуса.
Перспектива – это возможность увидеть новое в старом. А с кредитной картой от Уралсиб ее просто воплотить в жизнь и не думать о процентах. Оформите кредитную карту 120 дней без процентов и получите год бесплатного обслуживания. Уралсиб. Перспективы там, где вы. Санаторий «Зеленая роща» объявляет зимний ценопад. Скидка 25% на путевку. Успей купить сейчас, а отдыхай в 2023 году. Откройте вклад в Акбарсбанке и получите шанс выиграть сертификат на 100 тысяч рублей на покупку бытовой техники или 3000 рублей на продукты. Подробнее на akbars.ru. Внимание! Только в гостинице «Турист». Финальная распродажа обуви для проблемных ног от 1300 рублей. При покупке зимней обуви термоноски в подарок. Глаза разбежались. Все поперемерила. Нашла самые удобные. Купила. Спасибо большое. Цены здесь низкие, недорого. Нам подходит. С 8 по 13 ноября. Гостиница «Турист». Зорги 17. У Южного автовокзала. Өфі вақыты 12 сағат 51 минут. Өфі вақыты тапшырын тыңлайығыз һәм қарайығыз. Біз әр вақытта қыса тура эфирда эшләйбез. Телефон хандары үзгәрешеле 295-92. Өфі қаланың коды өсіде 47. WhatsApp хандары 837 40 Біз бүгін археология турасында һүз итәбез. Бынан алда біз һөйләшеп үткәннек дисек артефактларны хакларга һәм нисек, мәсәлән, казу эш урынын табырга. Һәм унан тыш мин һорап үткем килә инем, аркайым күк түңәрәк формалагы ныгытмалы 5нче борынгы торлак табылган дип ишеткәннек, бул дөресме, юкмы һәм ул кайда урынлашкан? Әлбәттә, безнең Башкортстанда бүтәһе бергә Силәбе өлкәсендә, Башкортстанда бүтәһе бергә 20-26 каласык табылган шул аркайымга охшаган инде. Унан бишаһы безнең Башкортстанда беренче был Улак, Баймак районында, Байыш эргәһендә, шуннан Селек, Байыш эргәһендә, шуннан Үсәүһә, Абиел районында, улар Чебаркуля, Сибаркуль эргәһендә табылган бит. Булар бүтәһе икәүһе Ханна метод менә табылган 20-нче елларда, 2020 елларда Ханна методны. Шуннан быел без яңадан шул материалларда нисек өйрәнгәс, обрабатывать иткәс 5нче килеп сыкты инде. Сыгып, карап, шул алып табып. Димәк, һез моны алдан төрле снимактар эшләгән бит инде, мин аңламса, әйбет. Эшләгәндән һуң һез азак шул мәгълүматты эшкәрткән генә сакта гына һез таба алагыз инде. Әлбәттә, бу объекттар цифровая модель поверхности дигән мәкалә табыла инде. Безгә шылтырату бар тидер, кабул тегеле. Хәерле көн, һез тура эфирдә һамыгыз. Хәерле көн, хөрмәтле кунаклар, шунда һорауларым бар иде. Бuna һеҙҙең өсөн иң ҡыҙыу мәл бит инде археологтар өсөн. Шулай бит, бына ер туңға, ҡышҡы ваҡытта нимә менән шөғөлләнәләр икән? Был минең беренсе һорауым. Шунан тағы ла археологтарҙың тарихи факторға гына нигеҙләнеп эшләгәндәрен беләм. Шулай да археологтарға ырып, йөрәүҙәргә ышаныу хас икән, шул ҡыҙыҡһындыра. Ҡаҙыу эҙләнеүҙәр ваҡытында ҡурҡыныслы ниндәйҙер әйберҙәргә, йәсирҙәргә юлығырбыҙ дип ҡурҡмайҙармы икән? Рәхмәт. Рәхмәт беҙгә шылтыратҡанығыҙ өсөн. Бына шундай һорау. Әлбәттә, ҡар ятҡас инде күбеһе археологтар отчетларға тотона бит. Отчетларын яҙып, табылған нимәләрне реставрацияны, реконструкцияларын, весь чертежларын весь эшләп алып яталарны. Әммә беҙҙең үҙәктә һанлы методлар менән объектларын өйрәнгәс, беҙ ҡар ятһа ла беҙ сығып объекттары эҙләйбеҙ инде. Сөнки иң беренсе беҙҙең үҙәк объектларҙы учетҡа ҡуя бит. Шул границаларын иҫәпләйҙәр бит. Шуға күрә беҙ ҡар ятһа ла беҙ дрон менән өҫтән осоп объектларҙы төшөрәбеҙ инде. Икенсе һорау Илшат әйтә инде. Мәсәлән, һорауҙы иҫләйем. Ниндәйҙер мистик яҡтан. Мистик яҡтан. Әллә менә күп ҡатнашып йөрөйбеҙ. Беҙ фәнни яҡтан ҡарарға тырышабыҙ. Ошо археологик экспедицияларға һәм ҡәберлекте алһаҡ та. Әммә волонтерҙар, студенттар әҙер булырға тейештер инде шул фәнни яҡтан ҡарарға. Ниндәйҙер ҡурҡыуҙы алып ташлап,
Иң беренче археологтар, улар галимдар. Шуга карай ул нисектер. Шаган вакыттары була инде. Аптырап утыргас, уның нисек объяснить алмаган дигән вакытлар була инде. Бынан тыш, ярар, һез бит инде гыйльми яктан карайбыз. Бынан тыш бит инде безнең кара казучылар да бар. Безнең республикала гына түгел, бөтә илдә дип әйтәйек инде. Булар ман ниндәй дә булса көрәш алып барыламы, юкмы? Әлбәттә, кара археологтар түгел инде, улар казучылар, улар әлбәттә безнең Башкортстанда күп, Рәсәйдә лә бик күп. Улар, мин уйлавымча, улардан зыян бик зур. Чөнки улар тапкан нәмәләрен, улар уларның коллекцияларын алып, берәүгә күрһәтмәйләр. Музейга тапшырмайлар. Уларның коллекциялары ята, шу сирия ята инде, урыс әйткәндә, асын әйткәндә. Без археологтар тапкан нәмәләребезне вис отчет яһап, вис өйрәнеп, шуннан гына музейга тапшырып, музейда күрһәтәләр. Булар бер нәмәле күрһәтмәй генә уларның коллекцияларын тотып, күп кеше белмәй. Шул эш ярамай, закон буенча ярамай икән, шуны халыкка әйтеп була. Димәк, әгәр дә кара казучыларга әйткебез килә инде, әгәр дә һез шундай эшләр белән шөгыльләнәгез икән, әгәр дә һезне тоталар, уларга ниндәй дә булса яза бармы икән, юкмы икән? Административная ответственность, уголовная ответственность, хәтта бар штраф, бик зур штраф бар. Шуңа күрә без закондан уларда закон менән каралган, бу хакланган төрле объекттар. Бунан тыш кара казучыларның тагыла зур зыянылар дип уйлыйм, чөнки һез бит инде гомумән тарих өчен эшләйгез. Башкорт халкының гына түгел, Рәсәйнең тарихына зур өлеш индерәгез бит инде. Алар үзләренең генә алдылар, берәүдә кайда икәнен дә әйтмәй, нисек урнашканын да әйтмәй. Без социаль селтәрдә вис күрһәтеп, үзебез эшләребезне күрһәтәбез, нимәләрне тапканыбызны вис күрһәтеп торабыз инде. Булар коллекцияларын тотып, бер нәмәле белмәй калабыз инде. Мына тагыла безнең Шишмә районында Турахан кәшәнәһе бар бит инде. Монда хатта тиздән музей барлыкка киләсәк дигән хәбәр дә бар. Ниндәй эшләр алып барыла әлеге мәлдә? Әлбәттә, быел проект эшләре алып бара инде, музей комплексында, унда төзелә, Шүлгән ташка охшаган, хатта Шүлгән таштан әдрәк матурак тумыш булырга дип уйлыйбыз инде. Проекты бик кызык, Черновой проекты бар, безнең главага күрһәтте инде, бик охшаны, яйган булды инде. Быел унда ике экспедиция үткәрдек. Беренче экспедиция август-сентябрь вакытында булды. Кешенә эргәһендә каберлек табылды, борынгы каберлек табылды. Шуннан октябрь айында икенче экспедиция булды бит. Унда ла борынгы каберлектер табылды. Шуңа күрә без бу объектта быел өйрәнә башланык, икенче ел бетергә дип уйлыйм инде. Мына без бит инде төрле кайсылар табылган бит инде, безнең монда фотосурәтләр бар. Бу без Ради Фаритович кигән бит. Бу музей комплексын асырга дигән уй менән килделәр монда. Әлбәттә, ниндәйдер музейный комплекс төзелеш эшләре, проект эшләре башланган алдыннан галимдар килеп тикшерергә тиеш. Чөнки бу тикшерү эшләрдән музейның концепциясы нимә эшләй инде. Бунан тыш, Баймак районы Байыш авылы тирәһендә лә күп кенә казу эшләре алып барылды дип әйттегез бит инде. Бында һез нимә белән шөгыльләнәгез? Безнең Баймак районы археологик омарткаларына бик бай. Иң беренче район. Шундай объектлар 500 объекттар. Шуңа күрә шул Баймак районында безнең музей-заповедник бар, курсалыгы бар. Унда хатта 350 объекттар бар. Улар төрлесе таш вакытыннан урта буатка хәтлем объекттар бик күп, бик бай. Ел һайын шунда эшләрен үткәрәбез ханлы методлар менән. Шул ханлы методлар менән бик күп объекттар табылды, шуңа күрә. Мына без бит инде ханлы методтар дип һөйләйбез, бәлки аңлап китмәйләр. Ханлы метод ул нисек эшләнелә ул? Аңлатып үтәгез. Нисек әйтеп сыгайм, элек археологтар нисек йөрнеләр? Улар
сығып атлап вис объектлар машинала йөрөп вис карап сыгаларын. Хәзер без дрон менән өстән осып территориясында шул материалларды обрабатывать иткәс, бұл просто фотографиялар түгел инде, бұл цифровая модель поверхности. Шул хатта 10 сантиметрлык бейеклек объектларды таба алабыз. Улар күзгә күренмәйдер. Әмма цифровая модель поверхности эшләгәс, улар вис күренеп тора. Шуның аркасында ла безнең бит инде мына Әбел районында каласыктар асылды бит. Аркайым каласыгына охшаган шикелле бит. Әлбәттә. Бында казу эшләре башланылдымы әлеге мәлдә? Әллә башланырга торамы? Без унда әлеге вакытта разведка эшләнә инде. Без шурф алдык. Шурф был әдрәк разведочный раскоп дип әйтергә була инде. Шунда борынгы күршәкләр хаутлары табылды. Шул хаутлары табылгас, бер объект ысынлыгын икән аңлап тора инде. Һөякләр табылды. Менә иң беренче экспедициялар нимә менә каза башлаганда иң беренче нидә әйберләр табыла башлай? Иң беренче шул хаут хабалар табыла инде. Чөнки бу хаут хабаларда аш бешерәләрме, шул хау коеп тоталар микән, шул объект иң беренче шулары табыла. Массовый материал тип. Массовый материал тип әйтергә була инде. Көршәктәрдән тыш иң кызыклы табылгандары менә Hungarala ниндәйләр булды? Менә тәңкәләрдә әйтәләр бу. Тәңкә, ат инвентаре һәм антропологик материал кеше һөякләре үзенсә кызык, антропологтар адак буны өйрәнәсәк. Һәм күп информация алып була. Нәмә ашаган кеше, инде сир, инде нәмә менә авырган, һәм Хәердән килгән раса, антропологический тип. Монголоидмы, европеоидмы, мәсәлән, менә Шишмә кешенәһендә антрополог әйтеп караны. Унда смешанный антропологический тип. Улар Казахстандан южный көньягынан, төньягынан килгән кешеләрне аңлата инде. Улар шу яктан тарталар инде килеп килделәр. Элегелектән бит инде тарихка алып караганда ла шул хатта менә бу Салават районында була, менә Баймак районында ла, Әбел районында ла күпчелек рәвештә безнең я казактар безгә һөҗүм иткән, я без бит инде казактар менән һөҗүм итеп, я ниндәй дә буһа төрле хату эшләре буенча безнең бит инде Хәнифә юлы бар бит инде. Хәнифә юлы буенча ла бит инде күп кенә Азия халкы, күп кенә икенче халыктар бер-бире белән сауда иткәннәр бит инде. Шул ук сауда иткән мәлдә алып караганда ла шундай һорау барлыкка килә. Безнең республикага хас булмаган товарлар табылганы булдымы, юкмы? Әлбәттә, улар бөтәһе Урта Азиянан килгән, импорт әйберләре бик күп. Чөнки иң күбеһе бу урта буаттар вакытында, чөнки унда кешеләр атта утырып зур расстояниялар үтәләр бит, шуңа күрә унда бик зур обмен була торган. Безнең яктан берендә бакыр тимер хатып, у яктан уже эшләнгән әйберләр табыла. Хатып алалар инде. Уларның бит инде төрле, мәсәлән, һез бит инде химик һәм биолог анализларда эшләйһегездер инде бит. Әлбәттә. Уның составы, нимәнән тора, һәм шуннан беләһегез инде, был кайдан килгән икән, мәсәлән, ул да бу хата. Моны бакырга күп бай безнең бит инде республика, элеге саудагәрләр менән дә бергә хату иткәннәр. Иң кызыклы бакыр, шул ук бакыр, мәсәлән, сүместәр бит инде, бакырдан эшләнгән төрле кумгандар бит инде. Иң истә калган бакырдан эшләнгән әйберләр сезнең ниндәй булып тора? Мин уйлавымча, нисек күзгә эшләнгән. Бакырдан күзгә эшләнгән. Уның тышынан биҙәләнгән һәм тоткаһы һөяктән эшләнгән. Димәк, ул үзе көзгө булып торамы? Әнә шулай ешкандар көзгө күпме? Ешкандар көзгө һәм. Димәк, өстендә көзгө берендәй дә юк инде. Юк. Мына бит. Безнең мәсәлән, шул ук тагла археолог булган, мына булырга мәсәлән теләгән безнең телевизор караучыларга ниндәй тәкъдимнәрегез булыр иде?
берсенән тәкъдим иттернек тарих факультетына керергә. Һәм күбрәк китаптар укып, Башкортстан тарихын өйрәнеп, шул еге буенча кирип китеп, БГУ, Башкорт дәүләт университетына кирип була һәм Башкорт дәүләт педагогик университетына кирип китеп була. Шунда археологиягә өйрәнеп китеп мөмкинчелек бар. Безнең моны башкорт археологлары, икенче сител археологлары менән бергәләшеп, нинди дә бу проект эшләгәннәр бармы, юкмы? Әлбәттә, ундай проект булды. Мин удым Кыргызстанга барып килдем 4 ел элек Эрмитаж экспедициясына һәм Кыргызстан академия наук студентлары менән бергә эшләнек инде. Шунда ук һәм методлар менән эшләнек инде. Мында объектлар тегендә сагыштырганда әзрәк уяктан бик бай, сүтки онда халык бик күп яшәгән дип әйтергә була инде шул. Амына тагыла мин беләүемсә венгрлар да безгә килеп нинди дә буга эштәр алып баралар шикелле бит. Улар нимә эшләйләр безнең республикала? Берничә элек һуңгы менә экспедициялар үткән, Башкортстан һәм Венгрия экспедициялары. Улар Башкортстанның төньяк районнарында үзләренең ата-бабаларын эзлиләр инде. Чөнки ниндидер теориялар буенча венгрлар, мадьярлар ошо көньяк Урал ягынан, Сибир ягынан, Европа ягына киткән дип шундый. Ундай фарыз бар, әлбәттә, ундай фарыз бар. Һәм ошо фарыз аркасында улар үзләренең ата-бабаларын эзләйләр инде бит. Тагыла әйтеп үттегез бит инде. Бунан алда Шүлгәнташ мәмерияһе дә безнең бит инде мин ислам буенча француз галимдарлар килеп йөргән шикелле бит. Андора. Мына үзем булманым Шүлгәнташ был музей комплексында. Һеҙҙеңсә нисек эшләнгән ул? Минеңсә, был музей, ул заманса музей. Чөнки ул ниндәйдер безнең караган музейларга оҡшамаган. Ул заманса музей, ул нисектер ханлы музей дип әйтергә була инде, чөнки монда. Һеҙ алдан әйтеп үттегеҙ инде, анда 3D модельдәр да бар дип хатта. 3D модельләр бар, ниндәйдер кызыклы дизайнер решениялары бик күп, шулай әйтергә кирәк. Бу музей бер музейга оҡшамаган, хәтта Россиядә дип уйлыйм. Һеҙ нисек уйлайһығыҙ? Мына ошо әгәр дә хөкүмәт тарафынан төбәтәйек микән, белгестәр тарафынан шул Шүлгәнташ музей комплексын на реклама эшләп микән, туристтар анда йөрөрме микән, юк микән һеҙҙеңсә? Нимә менән йәлеп итергә була? Мин ысын әйткәндә, уны хәтем уйламадым, Илшат әйтер. Реклама яктан. Чөнки ул үзе шул Шүлгәнташ мәмерияһе үзе уникаль бер объект булып тора. Һәм шул объектты күрер өчен генә кеше килеп карарга тиеш дип уйлыйм. Һәм шундый музей безнең Башкортстанда булу үнәсә бер достижение дип әйтәйек инде. Бөтәһенә лә кызык булыр дип уйлыйм. Безгә шылтырату бар тиҙәр. Ҡабул итәйек, хәйерле көн. Һеҙ тура эфирҙа, һаумыһығыҙ? Алло. Алло, һаумыһығыҙ? Танышып үтәйек. Һаумыһығыҙ, матур тапшырған парағығыҙ фәһмле, кәрәкле, мәғлүмәтле, егеттәр мәғлүмәтле. Мына әле әйттегеҙ, мадьярлар менән без туғандар, бездән киткәндәр Фараз дип әйттегеҙ. Мин һеҙҙең ул Фараз дигән һүҙегеҙ менән килешмәйем. Сөнки Илбулдин дигән ағай була торғайны, Зыянчылынан сыҡҡан география уҡытыусыһы бик шәп ағай, мәғлүмәтле. Шул ағай һуғыш ваҡытында Венгрияла ранен булғас, квартирала торған. Шулар Сутылка буйынан, Сутеләк йылғаһы буйынан киткән башҡорттар булып сыҡҡандар. Моңа тиклем без Сутылканың тәржемәһен дә белмәйек. Ниндәй, откуда это этимология Сутылки? Шул бабай Илбулдин миңә килеп, Сутеләк буйы тип, Сутеләк. Башҡорттар шул Ағиҙелгә ҡойған йылғала һыу теләргә сыҡҡандар ҡорлоҡ йылғаларында. Һәм шул Илбулдин ағай шунда барып, шул башҡорттарҙың Сутеләк буйында йәшәгән башҡорттар икәнен белеп ҡайтты. Тимәк, Фараз ғына түгел, беҙҙең туғандар. Бына бит һеҙгә ҙур рәхмәт, беҙгә шулай итеп шылтыратып,
төпле итеп торып аңлатканыгыз өчен мына күрәгезме? Мин фарыз дип утырам. Хатта тарихи яктан безгә дәлилләп тә куйдылар. Рәхмәт сезгә шылтыратканыгыз өчен. Тагыла, әгәр дә безнең Башкортстан тарихына караганда, иң күпселек мына археолог яктан әйберләр ниндәй буатка карап табылына? Иң күбенеһе мин уйлавымса бер бакыр вакытында. Бер 16-нчы, 12-нчы буаттар вакытында. Ул вакытта тимәк үсеш булгандыр инде. Әлбәттә, шул вакытта ниндәйдер хугыш, талаш дигән нимәкәләр булмаган, бөтәһелә нисектер бергә яшәп малларын вис тотып шуга күрә дип уйлыйм. Безнең авылда, мына мәсәлән, Мәрәс урта мәктәбендә үзебезнең музей була торган һәм шул музейга безнең балалар, тибетәйк битендә укучылар Ирәндек буенда йылган төрле мушкетмы, мылтыкмы, шундай әйберләр, хатта аксалар, был аксалар инде мушкеттар безнең граждандар хугышы вакытындагы булган әйберләрне алып килеп, шундай музейыбыз бар ине. Шундай әйберләр күп табыламы, юкмы? Әлбәттә, онда табынышлар бик күп. Улар безнең Баймак калаһында музей бар. Шул музейга килеп тапшыралар, кешеләр килеп тапшыралар. Безнең экспозицияны тултыра инде. Шуга әлбәттә алып килергә тиешләр, күрһәтергә тиешбез. Шул битендә граждандар хугышында безнең битендә я актар, я кызылдар булып битендә, шундай алмаш-тилмеш килгән вакытларда күп булды битендә. Һәм Башкортстанда безнең күпселек рәвештә граждан хугышы нык үтеп ташланып битендә. Һәм хөлдәләр буенча алып караганда безнең битендә алдан әйтеп үттегез, был мына һуңгы табылган Салават районындагы был 5-нче буатка карай дигез битендә бит. Юк, 9-нчы, 11-нче буат. 9-нчы, 11-нче буат. Тагылап, тагы әйләнеп кайтып киткем килә һәм тагыла һорауым килә нимә турында. Яйгыһын һезнең битендә башланып китә эшләр. Кар әрселгәс. Мына кар әрселләр алдында һезнең ниндәй дә буга план бармы? Яйгылеккә ниндәй объектларда йөреп үтәргә дигән? Әлбәттә, кышкан без шунда планнарны төзибез. Архив эшләрен алып барабыз. Шул архив эшләрен карай, без уже быелга планнарыбыз бар. Хатта 2-5 елгалы планнар бар. Ел һайын без, мәсәлән, 2-нче ел без экспедиция үткәрергә дип уйлыйбыз. Шуңа күрә волонтерларда сакырабыз, кем ишеткәннәр, кем кадыкхана килеп безгә ярдәм итегез, үзегез кадыкханага дип килеп сакырам килә. Димәк, буның өчен нимә эшләргә кирәк? Кайда мөрәҗәгать итәргә кирәк? Бездән удакка звонить яки социаль селтәрдә АФ ВКонтакте заявкаларын калдырып, әлбәттә сыгыр алдына бөтенләй әйтеп сыгабыз. Һинең ниндәй теләкләрең бар яшь археологларга? Яшь мәктәп укучыларына әйтернем кызыксынһагы тарих менән тарих факультетына керергә тырышырга. Шуны бар һәм безнең экспедициягә килеп волонтер булып шул күреп, карап, катнашып килегез. Кызык булыр дип әйтәм. Беренчедән, әгәр дә һез археолог булһагыз, иң беренче күңелле эш көндәре дип әйтергә кирәктер дип уйлыйм. Һәм инде яңа табыш булу, яңа танышулар, һәм тагыла ниндәй плюстары бар безнең археолог булу. Бушка ашату. Мына ана шуны алданрак әйтергә кирәк инде, чөнки буш ашату беренчедән табигать косагында. Бушлай ашатабыз, алып барабыз урыннарына, палатка биреп, спальникларын биреп, күрһәтеп эшләтәбез. Елга булһа һау инеү. Елга булһа һау инеү бит инде. Шуга бөтә яшь археолог булыгыз килһә, достар, археологиягә сакырабыз һәм инде мына шундай шәп экспедицияларга йөрергә мөмкин. Беренчедән, һезгә Ринат Рамил улы, һезгә зур рәхмәтемне белдергем килә. Рамил Ринат улы, гафу итегез, һәм Илшат Сәлих улы, һезгә зур рәхмәт, шулай дип вакыт табып килгәнегез өчен һәм шулай йөкмәткеле итеп торып безнең эфирды үткәреп
киткәнегез өчен һеҙгә зур рәхмәтебеҙҙе белдерәбеҙ. Шулай дип, хөрмәтле дуҫтар, беҙ инде тура эфирҙә эшләнек, археология тураһында һүҙ йөрөттөк. Һеҙҙе һәр ваҡыттағыса ошо ваҡытта көтөп ҡалабыҙ ошо студияла. Һау булығыҙ!